Si Akashvani Itanagar, tatna kídarem aserupe kumrík sudola ngoluk siyum ke Adi pebo em ilendung. Silo yite pololok longe pilngo gamruk dekong peboson nolu kera yalumpe Adi lutatlok tatpaye lubinasi nakeng pertin. Donyi Sangho Mole state kídí legape security challenge pebo inamlo Arunachal Governor KT Parnaik bí Arunachal legape pokan done security force teyolo local ami ekom leko minla delokke technology simkom ardayape Line of Actual Control lo ige bonam sim mídung emla pokan do. Governor bí Donyi Sangho state kídí sok durík sunam country Bangladesh, Nepal kídí sim popang dola Arunachal sim airupe security kabom kolo security expert, social organization leader, porikenna media kídí si leko bosula ralbosudope pokan do. Gíkana ginmur polo delo Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Government of India lok Namdapha National Park and Tiger Reserve Changlang District delokke Kamlang Wildlife Sanctuary and Tiger Reserve Lohit District annyi sim eco sensitive zone pe pebeng binam em social media lo atkan dola CM Pema Khandu bí Pakke Tiger Reserve emkom eco sensitive zone pe ibotung emla atkan do. Sikepe government lok mole pebeng binam de apena longe lo asi among pei petang delokke simon sili takam emkom airupe kabom nape idola agi mole environment emkom airupe dungke nape iye emlangkom atkan do. Arunachal Press Club lok taging appi kol ditak annyi nape ilendi longe em melo Itanagar lo lodumla Home Minister Mama Natung bí pokan done lutat laya nade agin pe government kelang public pensam ager em menam yannam kama pe aro bedang em lengkan bope aido emla pokan do. Delok rongem media de state ara lo aimana ager inam drugs abut abut ato takam legang emkom poil luil agerem ibope aido emdola bí Working Journalist Pension Scheme legang sim CM Pema Khandu me pobo sueku emla toge sudo. Arunachal Pradesh sok ingkol kinit Government College takam lo melo Arunachal Pradesh College Teacher Association e longe atel dharna ko duto. Dharna pebo sim bulu All India Federation of University and College Teacher Organization lok kera pekai demand bomnam em leko minla duto. Buluk demand nam si bulu college lo professorship bilik nam, old pension system em langang kunam delokke faculty development program legape 10% budget bilik kunam sim kobom sudung. Tatna kídar nolu lutat sim Akashvani Itanagar lok tatpadung. Department of IT and Communication Arunachal Pradesh elang Intelligence Fusion and Strategic Operation Cyber Crime Unit Delhi Police Crime Unit e lekola melo Itanagar lo cyber security teyo lo poil luil peboko iboto. Pebo delo cyber security expert DCP IFSO Dr. Hemant Tiwari bí cyber security legang em airupe pobo dola social media ainam aimang delokke abut abut kenpenam legang takam emkom airupe pokan bodo. Taging angum kolang ditak penyi na Justin Saro bí private school lo pori babu pe yedola agi yeko school delok mime ko taging kol ditak pilngo kitab konang lo pori na mime ko ko aima pe amil amo em menggola delokke poritla ipal mime ko dem aimanam karik ager ikolok bím Itanagar Police e umto. Justin Saro me bík aimap inam ager mime delok agu e Itanagar Women Police Station lo complaint la ikolok bím police e umtung emla SP Rohit Ranbir Singh bí pokando. Menam yannam agom pogo la akon lok abal layuk la ina Dires Pao me konno Capital Police e patek umto. Dires Pao bí agi em MS Radus Estate Private Limited lok director e emsula Jumda Padu king Arunachal so Airtel tower molik penam project legape 92 lakhs abal ko lala ipal tower emkom molik mang delokke abal emkom bilasui map ila imem samem tula bík agom yalla ager ila ami lok layuk doyuk nam legape bím umtung. Taging kolang ditak akke arana mime milokong ko kede lok lemkenit nape Hangpan Dada Memorial Trophy State Level Football and Volleyball Tournament keli ike supe namem melo Namsai lo Deputy CM Chowna Mein bí igok bito. Igok pebo delo Kamti Miri lokkom kamporupe mokan dola football tugok em Namsai elang Kurung Kumey e tuke suto idola aipe lait kapa manam legape match em tuin mato. Football tuke sunam abit lo Pakke Kessang e Upper Subansiri em 2-0 lok tukum to. Tirap e Kamle em 4-2 lok tukum to, delokke Capital Complex e Tawang em 5-0 lok tukum to. Mime tuke sunam lo Changlang e Pakke Kessang em 7-0 lok tukum to, Kamle e Leparada em 3-2 lok, delokke Shi Yomi e Siang em 1-0 lok tukum to. Sa Tanna Kedere Siyum ke Adi lutat e debong.